Because banqabile. Amen. Hallelujah. Amen. Akaloshumayela emthatha xa ndifikayo phaa ndikomba ndisokucekana ndisemthatha xa ndimayo pha emthatha ndaqoba ndizozixelela igama lam but ndabuzwa ngulo mntu ondinika imali uba mandizixele. Ukuzixela kwam apho ndiphume ngomnyango ndabe ngulo sendibiza, ingulo sendibiza, ingulo sendibiza, ebengalindelanga uba ndimqala ugama. Haleluya. Bazotisala, bazoogqirha, bazoonesi, baphelele apho. Ndabe ndibuza lo uyamazi utisala ubani, uyamazi utisala ubani, uyamazi utisala. Kanti iyaziwa le fana but not ekuphetheni. Haleluya. Kanti ngembe weyi-one namhlanje ndisindiswanga ndedwa ekhaya. Haleluya. Ndinalo oguli naye nonkosikazi. Haleluya. Nabo nabantwana. Haleluya. Abasindiswe ngegama kaYesu. Haleluya. Ndinayo ifemeli esindiswe ngegama kaYesu. Haleluya. Sande basikhonzele abo wasindiswa umakazi. Haleluya. Sande basakhonzela le basindiswa umama. Haleluya. Ngenxa yomntu eyi-one owasindiswayo. Undinguye ndinguye. Obokwazi wathi apha kubhaliwe I am who I am. Yimi undinguye ndinguye. Haleluya. Wavele wathi uThixo kuMoses wathi uyafika utsho nakuFaro uthi ndinguye endinguye. Haleluya. Ndinguye ndinguye. Haleluya. Ababadla obuzana uba hayi mesiyamazi la mfana semncinci nje and simazi uba uguqa uzamitha kubani ubhishophu wakhe. Ndithi xa ndiphela ndinguye endinguye. Haleluya. Babuza uba usuka phi uya ngaphi ndithi ndinguye endinguye. Haleluya. Usukela ngamagunya thini ndithi undinguye endinguye. Utheni undithumile. Haleluya. Undithume kwabo bandivayo, undithume kwabo bandimamelayo. Haleluya. Ngoba ithi iBhayibhile bakhona banendlebe kodwa beva. Ithi xa uthetha isityhilelo ithi onendlebe makayive ethetha uThixo. That means bakhona abantu abanazo indlebe kodwa theni abevanga, abenaleva. Haleluya. Wathunyelwa phaa uMoses into afikayo uFaro wandisenazo indlebe kodwa akafuni umva. Haleluya. Kodwa kukhulu abantu bami akafune kodwa inazo indlebe. Wayibeka uMoses intonga yakhe ajika kwayinyoka uFaro qoba andiyiva le nyoka kaMoses. Wabeka ezakhe intonga ajika sakwazi intonga. Kanti utheni unendlebe kodwa efa. Kugcwala amasele. UFaro akeva ngosekugcwala amasele. Kwafa i-firstborn zonke akeva anendlebe. Amen. Sangena into ethe emasimini. Akeva uFaro senazo indlela. Haleluya. Amen. That means bakhona abantu abayizalo bali uthelwa bangeva. Haleluya. Ushumayela iminyaka angeva. Haleluya. Uzama umntana maguquka angeva. Haleluya. Kanti unazo indlebe kodwa akeva. Haleluya. Namhlanje umenze ngembewu sekukhona lokhu namhlanje. Namhlanje uyimbewu efemelini yakho. Haleluya. Namhlanje kuzobonakala uthando ngawe efemelini yakho. Haleluya. Ndityala lothando empilweni yakho. Haleluya. Ndityala amandla okuphilisa empilweni yakho. Haleluya. Azobe bekhulu bephile ngenxa yakho. Haleluya. Ngoba ndityala ukuphila apha emandleni akho. Haleluya. Amen. Isikevu ukade usoyika. Ndima njengoThixo phambi kwakho. Wafika watsho uGidiyoni wadigoka ndingelinamandla. Haleluya. Nam ndityala amandla uligoka. Haleluya. Ndityala amandla ngumarhulu kaThixo. Haleluya. Ndityala ukuphila, ukuphila kuphezu kwakho. Haleluya. Ndicela kuphela ubomi, ndityala ubomi. Haleluya. Amen. Ndityala ivilo elimnandi empilweni yakho. Haleluya. Ndityala amandla amatsha empilweni yakho. Haleluya. Ndiyimbewu eyi-one, ndifaka imbewu eyi-one kuwe. Haleluya. Kuzohluma zibe ninzi kuwe. Haleluya. Kuzohluma ubungcwele bukaThixo empilweni yakho. Haleluya. Kuzohluma into engoniyo kuwe. Haleluya. Kuzohluma umntu ongathukiyo kuwe. Haleluya. Kuzohluma umntu ongahambe ebubuthe enza amagxeke empilweni yakho. Haleluya. Kuzohluma umntu ongomniyo kwindawo yaboni. Haleluya. Kuzohluma umntu ophila ngcwele. Haleluya. Kuzohluma umntu onamandla empilweni yakho. Amen. Kanti ithi iBhayibhile xa esonakala lo ngaphandle lo ngaphakathi athi uyomeleza ngoba sina umntu ophila ngaphakathi kunathi. Haleluya. Amen. Abithi iBhayibhile khona umkhulu olapha kuni ngaphakathi kunalo kusezweni. Haleluya. Amen. Kuye lo uqinileyo ngaphakathi kunawo. Haleluya. Amen. Wena wacinga uqiniwe kwakho uqiniswe nguye. Haleluya. Amen. Ngoba ngenye ilanga wayamkela imbewu yafika yafika yantsula wathi mhlawumbe usindisiwe kanti kutyalwa uYesu phi enhliziyweni yakho. Kanti swala uYesu mna ndiyaqoqoza uba nathe wavula ndawungena ufike ndifele ngaphakathi fane nawe. Amen. Haleluya. Amen. Bazathatha le shophe ngoku xa sisela iipilisi siyifaka ebhoteni amanzi. Izawungena lapha ifike inyibilike igcwale yonke la bhotile. Haleluya. Amen. Ifike yafike yaphela. Kodwa yonke into ephakathi la bhotile namanzi aclean ijike ifane la philisi. Haleluya. Amen. Okanye ifike ijike ifane nale chonga because ifake ichonga ifike yafela ngaphakathi and then yonke into ngaphakathi la bhotile ifana nantoni alachonga lo ungayisela ifana la chonga unjalo lo mzalwane. Amen. Haleluya. Amen. Uhlokeni ke semhlabeni samamkela thina kungako sibhodla yena. Haleluya. Amen. If ever ungasela icoke uqhoqa ubhodla uzobhodla ntoni icoke ama ngabe uginye uYesu whenever ubreathe uthethe uphefumla funeka uthethe into ezilindelekileyo kuwe. Amen. Amen. Singaboni ngawusome esihlatweni kuthiwa sowusithi nawe uzabona ndibhinqe ngayo. Hayi hambi kanjalo bazini. Amen. Haleluya. Amen. Bhinqe ngoYesu uthini. Haleluya. Amen. Usulele ngobakhe. Haleluya. Amen. Usulele iphi sezikrola silele singazini othini umane ubalize ndakubona saphele size ndakubona mna ndisithi ngegama likaYesu kodwa ubulele. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo uthi kuyaziveza uba uthini uyakulwela. Haleluya. Amen. Ke ingoshumayela kwaHananiya. Haleluya. Ithi bebe uHananiya wayindoda enobugwala, wayindoda ehleliyo ezoyikela nje uSawule, kodwa uSawule wacela uncedakala ngabani? UHananiya. Haleluya. Amen. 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 UHananiya wayimbewu eyi-one eyiphila eDamasko. Amen. Waqoba ufika kwakho uzogeka ingalofana. Haleluya. Amen. Namhlanje uyimbewu ephile eKapa wena. Haleluya. Amen. Uyimbewu ephila phakathi Haleluya. Amen. Uyimbewu ephila eTaiwan. Haleluya. Amen. Uyimbewu efemelini yakho. Haleluya. Uyimbewu ebandleni lakho. Haleluya. Uyimbewu obuphangela khona. Haleluya. Amen. Uyimbewu enamandla. Haleluya. Amen. Uyimbewu engafika emhlabeni ophilayo. Haleluya. Amen. Uyimbewu engazofikela ebantwini. Haleluya. Amen. Uyimbewu ezofika ishumi. Haleluya. Amen. Uyimbewu ezofika iproduce. Haleluya. Amen. Uyimbewu ezokokha. Haleluya. Amen. Ukhona enye umthi okwenza ngawo amaplanga. Haleluya. Amen. Ukhona enye umthi okwenza ngawo izitulo. Haleluya. Ukhona enye umthi okwenza ngawo yonke into engamaplanga. Laa mthi lowo nawo unantoni? Unembewu. Haleluya. Amen. Njengoba abantu belithembile laa planga kuthiwa yimeranti, eli planga njengoba belithembile lisiwa kule nto kuthiwa yintoni? Imbewu. Kwatyalwa yona, kwahluma umthi, wagawulwa umthi, kwenziwe iplanga. Haleluya. Amen. Awazange kwenziwe iplanga liwa, kwenziwa amaplanga. That is why kuthwala isiqhamo esininzi. Ndiyaleksikelo kuwe. Haleluya. Amen. Iwale ndifaka kuzophinda zibe ninzi. Haleluya. Ndiyala amandla kuwe. Haleluya. Amen. Ayiwale ndafaka ezaphume baninzi kuwe. Haleluya. Hayi ndiyaluthando kuwe. Haleluya. Kuzophuma liphuphume lumzeke kaThixo. Haleluya. Hayi ndiyala insindiso kuwe, izophuma ininzi. Haleluya. Kusindisa abaninzi ngawo. Haleluya. Hayi ndiyalukholo kuwe oluncinci njengekhozo lembewu yemstadi. Haleluya. Kodwa kuzohluma ninzi. Haleluya. Hawu uzothwala iziqhamo ezininzi. Haleluya. Uzothwala amatsha amaninzi. Haleluya. Uzothwala ubungqina obuninzi. Haleluya. Uzofumana iitestimonies ezininzi. Haleluya. Cela uphakame ngeenyawo zakho zombili egameni likaYesu. Haleluya. Lebrekendele lekesitha losotholibakhayende in the name of Jesus. Abantu bazozithandazela egameni likaYesu. Haleluya. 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 Awuze bane 100 uzaqala uzobane 1000. Haleluya. That is why umzalwane afumane 10,000 akhuphe i-1000 eyi-one akhuphe ishumi. Haleluya. Ishumi sasifana njengembewu. Haleluya. Uyabona kani umhlawumbe unikele nge-1 rand ngomzuzu unikele nge-10 rand. Haleluya. If ever unikele nge-10 rand ngomzuzu unikele nge-100. Haleluya. If ever unikele 100 ngomzuzu unikele nge-1000. Haleluya. If ever unikele 1000 ngoku ngemzuzu unikele nge-10,000. Haleluya. If ever unikele 10,000 uzoba unikele nge-million. Haleluya.